Кеге кене олого онна ологон тахама. Бу биэриигэ элдархам быйылгы элтүмэнге тухайын этиитигэр философиятын сүрүн философиятын алын тахайты курдук. Оттон күндү көрөчүлөр бит биэриигэ бу бүгүнгү беребитигэр элдархан анал этиитин ырдыйкпыт. Эхиге бэгат истен анаран көрөнлөр булуктахы билен туруттон туу хатилахты саналахтын биэриигэ телепендер битигэр сүрүнгө түлэстихтин сөп. Келер сыл элдархан дуру биясылынан биллерде. Он ухаттон киһи олого уйгута тупсуутугар арас элбэх келер сылгы суруктар турдулар. Онон бутуһунан биһиге сиһили ырытыахпыт. Онон күрөчүлөр битин мекепси тигиге кыттыргытерин рабы. Нагас 944 219 сүрбекке 612 деген биһиге WhatsApp номери тенде студия бутугар 42 39 97 эти номерге эриен келер кытын сөп. Ол көрдүк оттон бүгүн биһиге бу ырытыбытыгар кыттар ылжытырбытын биһиге студия бутугар көрсөгүн баалыстым яха бүгүн бээлерин санааларын эте эксперт быхытынан келбите жытырбын көрсөгүн баалысты кирел. Жеке аны ичибидде. Жеке аны. Яны. Мен бээм аттыбыттан сагылаан билехиндерим ол курдук оттон бүгүнкү күнгө биэриигэ сахабыт жанугар эмиэ кеңдик биллер көстөр жөн бээлерин сынааларын этиилерин бу бүгүнкү кепсетиге этелеригер анан ыңырдыбыт анан көрөчүлөр бит эмиэ кепсетиге кыттыхары Николай Николаевич Павлов калан иммунал профилактика кенин директору медицина билимин ханжыдаты Накинчи Петрович Ксенофонтов Саха Республикасынын ичкі борборлостуатын комитетин салаячы Онтон Калер Константин Константинович Кривошапкин, Арктика Тағы Государственный агротехнологический университет ректора на Бегенеген Толрочу. Она Николай Николаевич Попов, Саха Республикатын Булджанын Тыйга Сүрін тренера. Өте кәгенен, басантрон. Калер Нигер Саны жылынан неге қабарды. Деваны білеген ағыз кәпсеттеген ғыры, бұны егені барғытын атақ кәпсен олар омын бейгі бұл аспыт. Сәне үсірбі түрдіс күнігер Элдархан анал етейтін бары әсті өппіт, тағар әсті көрбіппіт. Оны ұқаттан сыл түмігін тағарды. Кені тұрғытулар бейгіне бары бұтын түмтілер, бір санаға, бір сылғы сұрыққа самағылатулар. Онан бұл бігігі бір өгі сынағы берінің ебет, етені бір сұрғыт олар өгі жұлысты бүттен, еті білетен тұрын қолы бұр ақсыттығын сағылады деген. Бұл ағын әрсіл сүрін сетейлерінің неге туы көріп? Және қай қайшы, жұғастыр аға еттен алып ұлып бақылақ. Дегенде, өрған ауысы еті болды, тұғадетті қатты білген екші астық бітті. Ол енді түсірін сөйті ебеді де бұл ұқтақ, мен сандық бар. Әге тұғаған алаға дейді? Бұл сылқы жекті тұқ самығылағын сылы. Самый сүрін сыл түмігайден самығылығу, народ бары бірге болан, әдір жаттар күржаз жөндіргі көмілігін, күржаз жөндір бәдірәу мейдөңір, қаз бидді кей бәйт бардың бұл коронавирус дені ғыры барын біленбіт, оны бары самоғылған бұл олар ауыт біленге олық. Самоғылған түмтті. Түмтті. Мен бұл дәрібенлерге әбетер түйірге хеджемін күрдіқтін арай. Түйірдерігер сол күтісінден олық рақ дөлділарға тие даже. Мәнің бетонның ұстол бары тұрбұттар. Ол бетонның ұстол барынан оптовалы көніне интернет сүвәстейін біт. Олар құрақ бағығар деген олар деревінлерге бұл автоволықына кейбіретті мәсүрдіған өрәбіт, оғалеттер білігін үйеға бұл интернеті құқ. Кейі көйен олар бұл үйерек әлі. Үйерағы да көйен ұл бат, сібәлі де құқ болады. Оны мен сынағар бұл аспы сылға, оны бұл республика бұтығырдағыны бұл информатизация өттігер. Автоволықыны интернет үйен ақтан тибет сірігер. Олығын мен сада атаққында ұлақан сетейі болар. Бұл құрдық ұлаққан 3 миллион тұртақсы квадратный километрді ақырға бұл маңның қапты болықына тибет олық үрді ағыншы. Ити сетейі бір көріңе болады? Ити ұлаққан сетейі. Туалеттер бұл үрақ бағығар олығын дүревіне білігер. Сайды дейді. Біле біт бүгітінен үрдіақ ғырған ғылағын әрі деймін. Бұлғаны бүлдемейінен бұлғаны тұқ әвәстен. Мен тұқ бұрғана бар. Жон бәйті дұру бетін тұғығыр. Үрдіған үн күғылдар болды.
Эти кас биди семьяттан халан тыга корак кады олун осынан бұрытынан онын оллана итен хэбэстер тэхуна оллана кехи бейтін дуру бейтін уже оның үн хын алан үн көрер болды дяны он. Дуру бейтін болғым тұғыр. Аха, дуяқы ұрыт кахамат ең жонлар. Қолыр еті байыл хас мен бері көрбетімде пандемия үн карантин ин билдер биттер иттен тохта хастан эти март ин апрель иттен халан жоннор болла хүдән камыр боллор хүрер боллор ин зарят кылыр боллор бир витамин хер боллор а ин күтүтө болланы хүдән албакке урук болланы тинне нар би спортсмен битере такандар хасөддер де кехе койтнар ин кинлере тухтулар ин директор ин кондуктор де хеп билим болланы массо болла урук үти мен Европа 14-15 сыларда хәдә бар булганы. Наһа тохта диктер гәбне. Бары ин белесмәтне хәндәләр, оны бары камаллар, оны бары кичәй оттон төтеттән халан, эмиш дие бек кылган дие бек кин. Бары массаба аны тохтулар. Күрәләр камаллар. Мен бу мәнә калам барын тогы би Jonin nik masaba naha tohta bati dihanatin. Onu ulane iti bayıl ün kördün hep. Jon masaba ha iti ne ün hüden elbet. Olata ki ün tüvke ün kelin hep Jon je ün doğru biter ün kahlar bolla. Doğru biter bakalım tutma doğru bolla. Ota kardeş bugün kahan şey dakti. İti barada pek kurdu kardeş bu ustak sıl holuvra бегенде бары бүтән ол бир сәтке биле җәй бүтер опыт хай бүтән экран инде гар олды бүтән инде гар гар хаттыр кыяп гүрен дак бүтте хәдә бар ди устыклары туры гонна бары смогла гар бүтер ди антан бу элдер хан анал этиитин мен күрдек мен хәдәр кихи кихи олыгын тупсарын тугар барта кихи ха анан күрдек анам бит эти биле барта бир тек тахты гаста хам болдун эти дроби хаста болды булды тегере болды эге сол тутута болды эге тугу биле тие хитти ди бу тухайта А то мен бу артикатагы государственный агротехнологический университет күлләрен бүгетне бу беге илтар гаммат тесерегә тылыктахтырын бу олохтырын тупсарын тухугар әтиләрен сүрдән сәргәте моны сөбләде. Бастадан туран булган әти тыя җоннуттан әтер гырлыксүләре әт үт оңран тахар җоннур. Онны оларга кемнәргә субсидия күрелгән кулыбыр әти үт тутаһынга субсидия кирәһенә чаһына кайсы буларга кулыбыр сөһү бир аксаны гарып бисти тинче бирәһенә ген сүрдә кулахан көрдөр. Кулыбыр дә үтүлән көрдөккө билеген 2 миллиард 300 миллион берилеп боллагына келер сылга 4 миллиард 115 миллион субсидияга үтүлләр бар. Бу 4дән 7 бирһенә сүрдә хәлдә онна үтү тутаһан катчыда өстүрдүр. Үксүтә бияп дат кулыбыр төсөрегәр үгүстөр үт тутарандан камнастанан катчыланан ролда. Толгынын бирен бире тәкъдим багарам кулыбыр бу төсөрегәр кәрияһәдән көрдөккө Бехеги ветеринардар бит, ветсан эксперттар бит, уна зоотехниктар бит хамнастыра сүрдәк кыра. Хүрбекки хүрбе бес, чем ұғытан отыз отыз бес әрі тұхынча болы. Бо, мен сана бар, бо республиканский бюджеттен олақ кыра хамнаст дейелор дейбін, тоғы жеттер Бехеги университет бит, сүрдәк ұшуге хачысты бола, ұшуге оғылары үйеретен бәлемнен тахары. Ветеринар да болын, зоотехник да болын. Олылар бұд, құлыбыр тұхырға тиен бұрандар, bir iki hıl ülület tağında ol kıra hamlaskı kıyan beylerin, gelirin kergenlerin ipep bollaktır. Ol hın kimere taksisti börer, kimere atın ülülüğe börer. Ol iti hamlaskı kıra boğulan bir iki tıbı sirgar kulubara beteriner de tibep bolla za teknik tağına gıyak. Çekilce gitti kuttallak diyorlar. Toğu cekler bollağına ığrı köbörtügeni gər. Çöğüge ığrı köbörtügeni gər. Kulubara bu Sibirski yazıva da bollun, Beşinstuva da bollun, Çuma da gana yüz kürtügeni gər. Bir iki olaq ıtıspıtın sottan kalır kuttallak. Антон Анатыха Астабетерите предпринимательство, он бизнес, урбанит, сайдыхтах, этинне бехеге бу үтінен, этинен ахалыгынын олорухтах, бу тоғылеттер кейеға самын күндісір, дұрубия, он береме болар. Тоғылеттер кейі сиддәк боллағында сөйілі ағастақ болар, оттақ, мастақ, үнәйлі ақ болар. Антон үшуге натуральный, органическа ахалыға ғыр боллағына кейі дұрубай болар. Антон дұрубай боллағына кейі үйеті ұғыр, онны беремете ме ұғыр. Onun ümün sana var boyundan bile gen Aysin Sergeyevich kulübü beytin bu yağar tüheri ger. Bol komutun tüm bütün losur dağın söbüle eti bit onun
Да юме хохмурурго мия бихе хайте сурен сорок. Ача дэнгэ не ачатыга сорок тора булади. Ола тэнгэ бир келим нэхти тихтя холе барыхтах. Комплексное развитие бир куду барыхтах. Бану болла ану холоварете бихеги орокур коттан тэбеске дэбрим эттэн болу холоварете урбанит боларга юрете хэммит агаяк тиханы. Хэп тоғайта болу предпринимательство бизнеска оғалары кырағыртық тэртен юрете хэнады. Это Америка курдук, Великобритания курдук, Франция курдук. Кинлер оғалары кырағыртық тэртен юрете хэннер бу урбанит бизнесмен оғран тахаралар. Онна тэллер, что ты сделал для государства, дейлер, первую очередь. Ян государства туган орбуккунын дейлер. Хэп тэ, государства эньяха туган орбуккунын эйті хоқтақтыр. Да, эн государствага тугу бен оңорбуккун ону токкуйдук тахтын. Ол эн оголору камнагы катчынылдырыргы сүрдән сүдүк өрөтөлдөр, онун олону ирдиллер дагы. Бие оголору осколлор бүттен сагалан эти оголор бүтүн ники итер бүп боллар кирдик оголор бут сүрдән катчынылдырыргы таланнак болук тахтыр эти. Аңлата билгил тахтыр эти. Ага, ни кеч. Ага, ни кеч. Ага. Буйок кечикте кансыникын зишлетерин курдук. Федеральный закон на дубу республика, они идут налог на самозанятых, на персональный доход, тем бар, самозанятые идут. Ол кибита кажите, ол сушугай, был о той бастой кунтен кидда был бизнес так сербитигер. Он ке он на бета кажите государство агалар. И пы был бакка самозанятый. Он был или Дархан бета не имеет этиитигер тохтен пита кажите урбаниттар бизнеси самый бу надалах жанр бутен. Надалах жанр бут, он на кинер кажикте бу коронавирусный халтан, бу жады тох жан. Улахана устарыллылар. Улахана устарыллылар. Кинер именно. Онда кинер бияха ачалалар. Бу бихи бюджет үлэхеттэрэ им бол батах. Именно бу урбаниттар бу бихи самый туту жанр бут. Онда бу өрек хайықта, ханықта. Ата тэсэрігер үлэ соқ урбанынан жартаналар ордук тем болу бу бутау болу дақыт, давай? Құлғыры ұрбаниттен құлғыры ті бұл көрді қабылдағына құлғыры әте сөйіні, сұлғыны әлбәтен, табаны әлбәтен, қаза да болын, токур ұста да болын, әлбәтен, себіне да ейтен құлғыры көрініздің кейі ұрбаниттен сөп жүгінеті. Қатшылының сөп. Онына болғаны жонлары үйретек қаранады, онына қырады көмір ұрынады. Оны жонларың бөлі Қайдағыры үләні тәрейен жону қамсатан, тұғыр оңырын тахарын атылан, бәдеге қатшы үпкелдерінен, онында оны тұғырыттан нұлы өктірлен, ұдарыстығына ағатан өпсайынан тұғық бар, аң үндіға экономика ұдарыстығы барыта етініне олы ғоран олары білі. Әпекалы социализм әрі тұғықтары ары әтіндің оңырға табыттырағынан баран, онында мен бір еті предпринимательский тұғық бар әті әпті. Атын көріңінен болады. Оның бұлла ұнату бігі дегенін бұл сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан өбігілер бітті әтелдер әті болады. Бұл сақа ортодойдуға, бұл ортодойдуыны итчілері келдер дейін. Бұл аты бұлла ұнау кені итчі, нөкшілі әтіқа қағайын болы келдер дейін. Бұл қағайын манна келен, бұл олықтан, бұл айылар, тәтуқтары дек қағы бересте бітелдері күрдік болан келен манна. Бұл ортодойдуыны айылғаны тұпсаран, оны таңастан, оран тахаран, жоңы бірдігер туғаны ағалан, мандық орты олығы олыр ұқтақты. Үрі ұрғының түркілігін, етір көйіні сүрілігін деп. Оның ұрғыны. Оның инегінен бігігетін ақалар әметіндікке бұлыр-бұлыр ғаттан, мен әне қапар, хем бір сыған нақпыт, марын нақпыт. Он тук пут ухук тух тахтен. Беге это речь о тегар он. И те хана не келдерих тахбет. Он на бу байден кухаган ден хана. Четвёрт. Четвёрт тагажу. Бу байден бу жонго үлени умрор. Терьер. Үлени терьер. Он на байы агалар. Обсаства бар тегар байы агалар. Тюметер. Байен тюметер. Тоғары қамсатар күйістің көріп. Оны қамнастыр келіп. Мен. Құлығыры, Индияға құлығыры бір баниттарғын үлкесі ғаннақтыр.
Тогдетер киндер бу жоннору үллетендер киндер камнастыр жон. Хатта би яха валла чотун хебески бир эме урбанист кайдыр аннак атын согусу ханна. Өрүнөчү курдук. Атын курдук. Отан биле улар ян ари билген хин атын кайыс канан бар эне. Олар ки бетүл ихте, ону лентер ихте. Үлетер ихте, ону тон ол урбанист болон кулабара доход прибыль эбетер бу эби катчы уларга жулгохта. Кулабара лан көрөк. Билим бу сака херегер меттахынырына итер студент сайдан яр. Экономический расчет нас от танта хардакка кулабара ынагы итер дагар бетте агырын туппут бүдән табыгаста. Табыгаста курдук болан тас. Курста. Хеп, да ол онны йөрәт якыннады җоны. Дөнү йөрәтәнгән бандык итен көрән истән мөтүлек пенсеп онны сакабы сөрен мөтү. Хеп, да фашистта ватыннан оннор башкирия Алтай мөтүне ар бүдән үсө көрдүләк болан тас. Ото ынагы хохка хох булган. А? Шеп, оттон бары нактахтар бу атак. Бары нактахтар бу атак. Олбара хорох ки хына хити хорох ки сулги ити сорох казаи ити хорох каси ити куси ити хеп тесвини ити сорох мөтнен жаратана онан эл бак кайыс калар сайынлары. Ана андай дуга жон билеген хоро хоргото улхан аңара тие хердерер олура курду гынан баран кенетке кайыстыбат нэнэрэ жирик таммат. Онно лураран атын жариктары ме хайыннары. Улар дию курду. Себе тиби хека боллагана дегенен бутыга лурар булла да аны каяннаганы кене ол Алло. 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 Здраво. Бехай, сынга бит хилбет. Здраволорум. Здраволорум. Хилбет, хилбет. Хилбет. А. Бу мина бу юлуттан бу кем көтөлө. Яңгыра карта кетесер көрөчү багылысты бехам аны колонка бутыгар хилбет, студия бутыгар. Дегенле, дегенле, дегенле. Здраво. Тонда да, ага, ике бит. Ну, абы юлуттан бу кем көтөлө утурган негине бун. Кыхан шатын каматыр кахай кадири кулун баран бон номанны бар келсе күрешенге болдунун кутту бутун хайсты бутун эмне шыкырышай данерлер кылып бир бияка бу мичелин арада туду оңолору бут вирус пешериш тап бутун өтө бутун эмне басаа дил кенеттен шыкырышенге болдун үлү дебет кетиле окена бу аяхны үлени лахты болуп бут аяхсыз кылак бутунакта бут онто бут кайдах болонлар бу токтаны бичерин абет пешериге Кенгиригер пишири сук болганы бу бир гараптан олорунлар звонигин ладду хайр ладду сүйгөр жан хайдак болуп тийген токуй көчөн эдебит. Э кантылар ягыны? Абый улуттан. Абыйттан. Абыйттан. Орах орах эттен ери бит. Хати сөддө кантырыгына деген те вопрос дойотер боллугуна тесерегер ите ветеринардыры мин боллугуна кихи бастыкы бара хажанатты. Экиз бараз бу медиктер. Дойотер боллугуна кихи бу ветеринарын боллугуна кихи ахыр ахын көрөр истер. Олбарак үчүгө ахылыга ахыр боллугуна кихи дору бияты тупсар отчоны экиз бараз надаты да хок болар. Онун себепсе да кулбары ветеринардарга камнастырын да нөрдө дек кынадын тууну сокращение мен санавар үчүгөйгө калбата болу. Эп оптимизация бита сокращение ол гынан баран бу Bu çağır kulübü veterinerde hamnastarı nürdeten, kimler ürünlerine hamnastarı nilen sağlan kürdükkü. Bu bir hege sakabı çirigar sılgı dağını, ınak dağını, tava dağını elben yüzken bar ünsü. Cikinette sühü yürüten ırık elbe. Kulübü mıtlışa değil de diyem bar, salmanilyoz ne abort da diyem bar, hep de manık ırak dağın da diyem bar, balanı değil, balanı da pasitiyet itek dali. Elbe yürü var. Ol onu bartın veterinerde tutanılır olur. Жигнете. Ото сами кутталлактар эти кэджик сибирская язва, он чума даганы болуун сөйөп, он 5-инчи даганы. Жок чоңна беге лок едеебит. Ото спутун хоттон хала. Ото нор эти бу коронавирус дени керек бут. Багына сибит эти бут. Эй, кырысы ту хаяу ту юскан эти бу мутюрудан бу мунык жаң бар болла бут. Сары гына деген дилле бар. Султан бар дилдер. Ото сонан кэджикти надала. Эти кэстүкүн кэстүкүн эсептер мен эвенет якын барабын. Бүкіржек өнеті көрөтші бүт үшей байды кәтті. Бұ тұяға специалистер бар болдықтырыны. Арас көрігінің оны өттен білден тұрар әті дұру бейін біраз болырын бұхетінен. Әтәбін, бұ тұяға түәлбәға біраз суық болдығына, бәтір қандығыры медработник суық болдығына, бұ сир кәскелі хуық болыр. Тоғы де тәққан болдығына, білігін анығы кейін болдығына білден тұрар, иннен көрір.
көрөнө, уголорун иннин көрө. Ол ура алгаска туугара болан калын, ири бол турдунду, ол эшеи болдунду, туук болдунду, кини ханна барар, кини бураска барар. Онто ханна да барара суук боллагына булгайга бул жатан калын чек боллагы колбор ого мунда бейде. Эп олим боллагына бу толкуйдур кейин боллагына ол сирттен барарга көһөллөр. Үс сирге. Биттага чоно ол тебут ичи тексиде алды. Олим боллагына мен тек уру кетебине. Бу фактары, бу врачебные амбулаторияларды, бу балыгалары ага япакка төттүрүтүн хөргөтүккө, онунан калдырыкка өйөн ийка ден. Очогуна эле бу биги тебут итчилек булууга, хахабыт сер толору толору жоннок булууга итчат тыга халыга ден. Ата не как жан холовры тинне спортсмен ки буйдан көрдөк кына тегригер жон холовры бу короткы эттинги телбек ки масабы таксаңдар. Тегригер сонун спортдан жыртыналар чөлө лого тутуганлар кайда курдуң. Онда бу бина бастан профилактика та халык кана дейм. Эти бу прос болганы мен ын ханак бол болганы хөддөк кен доктор масштабтак дей кып көрүнө тоёк. Дорубияны Амастан мен ханыр бунан он ого хеп дорубай болох так болду. Бул ин булланы Амастан чөлөлөк онны булланы ке он ого он ахыраха мына витаминнер болох так онны эти мен токту бунан булланы тыга олор эти олор баалар бат тетин келбит олор кистел бол батак тетенек баулалар. Тогу дей. Кендер тун этенен, үтүнөн натуральная анан. Жиннага анан анал болду. Чылдар генетический продукт. Отолары гын болганы тене бакинди. Даже мындай үн көрүнүлөр барды. Отолар болганы леп пычак она тактыр фондогон. Бөтөгөлөр фондогон болот. Тогу тенеди. Тойкы астаратын болду. Онда климаттар эме баратын болду. Эңгелере сүйдү окуй жолдор болду. Бу айылгалак дүнөр болду. Ол эти мен аны ихбар дорубуй амыстан эти жие келгенден огону сөккө үн атагандан сөккө үн көрүттөн итинден такса болду. Ол эн би амыстан эти оголор бүтүн онда жие келген мит качылдылак Дороби жеттен салат. Отчоғына же. Сөздерің кетен әті яқтын. Бізі хөп кетер. Тауалеттер болғанын бағы дороби еті, әбітер кейі дороби еті. Бұ түрі ұғыттен бол баққа, иңетіттен ақатыттан салат. Бастағы ошар. Мен бәйім бі олақпын, өлі хен еті жағығыр жүрдән әлбәк, тұн ұчынай бұхытынан әлбәк өр бүтім істі бүтіп. Тоғайдетер бұ ине аға дұрғы беті тұттан оғы дұрғы беті тұтанар. Аны болланы Тибет, Непал, Науроттары болғаны кейіне түрәбі күніттен ақпаттар. Кейі бұ екі клетка қолбұғар bir emet etten ağaldılar, oluğun. Hep de zigotu yüzgür, ol zigotattan sağalınlar, oca kihe oluğa. Ola da bu bu kihin, kihe üstü doğu sıyı niyetini higar hıddı. Yüzgavi bir emete emye bu kine sılıgar kihe. Eti min saman söp cihandı. Doğu yeter bollağına, niyete ağata çöl oluqta doğruvay bollaqlarına, bu doğruvay yok otur. Hep tuttu niyete ağata çöl oluqta tutuspa, debeder doğruvay mertuak bollağına, oğa inbelit, önüne ırhak bollaqlar. Anıtıran bollağına bu manna bir ulaqtan soltalak erkeği var. Әркейі жылы солтыда да оғы түрі әнігірін үргі ұлаққан солтыда да оғы жеттер. Әркейі әрі Y хромосома деген бар. Әп жақтарға болына X хромосома. 2X хромосома, әркейі әрі XY хромосома. Жа оны құлыбыра әйті туаққа, әкі кілетке қол бұғырғар болығына X оны Y хромосомалар, әбедер X хромосома қол бастықтырына, X хромосома қол бастығына күз түрір, онтан XY хромосома қол бастығына ол түрір. Олада әркейі бұ күз түр олды болығар баста короллах жақтан бара. Хәтта жолынна болланы қулбара ите истихар беремелерге қулбахар беремелерге қулбара пиана яза чат деген бар. Де бу сүрдә кутталла Ибрахим билерге пулы тоғыз ете ите беремеге қулба қулбахар түгеннерге бу клеткалар уже истерге клетка болғына мандык уттан турар болла. Жа қоһан бирен уттан олынна қулбара олуыны спирт сол буян кебер. Хәп дә отчоны болланы бу клеткалар сперматозоидын эбетер ицеклеткан улак
атын болан халат. Дөттөгөн бого өрөхөк түрү. Аны тура. Алата чөлөлөгү тутухка эддеттен. Эддетте. Оолу хаддетте тутухка нада, оно лок бу огону эддеттен төрөтөргү болан мехин нада, тогой эттер бехи сакап сүйлөгөр аборт проблематан аха күскө оно ханлык турар, онда огону эдде төрөтөн проблемада турар. Тогой эттер боллугуна томагар сорок брастер өргөнөктөр гана баран эти кистел болбатак беги Россия дүнө самый үрдүк көрдүрүүдө bana bir hırından kördür dokpetne hami üddü kördür yüle kulubra oğunu edde törtü hem var. Biyes altta yigar edde törtü. Otun oğun bir hastalık bağır strakov kalanallara bulu. Otun oğun ayılgattan tuğukta o da bulu dikenden gürdü. Ol gınan baran, to min oputum beyim lişni oputum. Hüs oğun törtür bütür kulubra onu biyes yigar törtü hata bittirin diyemin tohtotumun. Doğus yigarlı berem beyim nyankilemin, itemin taharamın duruva yoğunu törtüp bit. Biyes yigar altta yigar törtüp bitir varlar bu tuğuy. İmbelit oğuz verir bollacı. Во-первых, детский церебральный паралич, это инвалид по зрению, инвалид по желудочно-кишечному тракту. Он на себя ставит хулубра, и ты чай говорит, я там могу вам здоровье, жен, судьях индивидуальных. Киги варата чуюсь тюрьбе, он на агухам брыган давление лак болбат. Это кимия хара чуюсь тюрьбе нормальное было, кимия хара чуюсь он, например, нормальное было. Олихим болла, она каз бидди бурас, индивидуальный киги яха подходтах болохтах. Он на бу огоду ты накалдар тухугар улелехтах. Доғыз еттер бияқы түкірдіру біт нағы дүк, Россия тағы дүк, оған де түрі әлі. Әте дұрып еттер ке, дүй білген көрөтшінің қылбоққа рәсті бүт өте өте әлі. Алло, дұрабылыру. Дұрабы. Усалдың дүшініттен апнашы үйгөрі көрі бүшір ебір. Дәрі? Мен болғана бұл сана бар болғана туық жені сәбін. Сәбі че қылғыры дәрі ебіне аж, оны мұн еққа бұғара болғақ қатты. Ana vallana bu düşsün diye sizce uğurlu çok peki. Ana vallana ben bu düşte kuydum. Bilgin ıskıvazına ben ne olur aratır onlar. Ana vallana bu kaçı olma yaptılar ıskıvazına ne kadar yakınadı. Olu buraya bir yeni ıskıvazına bu vallana bu tuvakta eğer. Allah'ın var var. Ondan beyti deriyebini hittim bunu 107 kilometre kurdum bu alanı. Eski bulansa ana vallana bile Masina bata bas tuhta bolna ete vallaje. Bilgen bolna onu batak bilgen bitte bata bas ta tuhta ho. İnne gana jonga bile. No orskotta kudu bolar. Ondan kaçı onna ta hegar onar dokuna. Onar dokuna bolna gana bu kaçı onna sidimen ustun. Kanna bakara yüzel ayım anı killeri yakın tep bolar. Oluyum bolna gana kaçı tuhu. Skrazmanı bilgen tutar bolna ka. کچو نه تا هزار نگارو خنده. و از چه بیره ده بین ونا. بو اینترنت چی دیم بو لعنة کیشکه این نری خنده. خلا برو دیگون دیه خب بو بیلیگن لعنة بو خنده که دی بیه. نگاپون جن تو خود وقت سوغ ما مراسم دوباره تو ونا دیگون باشه اون نگاپون متوجه لقاء ولرر. ولی این بو لعنة چیت من نتونوی باد بیه اینترنت چی دیم کم پستان سوغ بالا جه. Эти автоматно, они делали еще один миллион, бардын киллери, каха, я канада. Это главное, что чакка, что хайтак идиндерин, киллер эттерин, хайтак тутталанларын оран бенде хитне, манна дыребинага, уроку курдук, галай, гал, бирдин, гал, кэм бария окураттыке. Сэ, бигор горыш мақтал, арен келенген ханаган иллистивикер, дэ ити, бигор горыш этиитигер, ты хирин, Тук бар кахката барды көстенкелер. Комплексный дех этербит итинне көстенкелер. Дети эхнаты хада этинне кахганы туратыга кенек индики хылар бутер төтү кенек тулу бой. То мен ми этим эти болланы кырдык үс улаккан бир абалага сөптү бер. Хеп да холбара ки 3 минутта салгына хоккан олар бат. Хеп да 3 күн уты хоккалар бат. 30 күн ахылыга хоккан олар бат. Одан себестен холбара ки хияка холбара бу организмге хетто нагыган бирген уу бат. Олата үшүй үнеспет кеге көен олар кыга ме хоккурдук болот. Аны уута мирас болон нады. Хатта ки яка сөптү бер болон нады. Соответствующий этергеле сөптү бер микроэлементтер да, макроэлементтер да болот да. Онду уута хок кеге кирде хуну хелер кеге дору бетай кырыш. Ол биллер. Анын себестайды колобура уба прохун бастан баарыктырын нады.
Hep ikihinen bolata salgımı paka üşüge bihene Rusya salgını süçüge ki seratın doyduda salgınları çürdak edek ki hikoyen tımma tuloh manlık kislorodne maskla aynır hıcır doydular bağlılar. Ondan bollağına bihige ayıl kapı bilgin beybit eti organizasyonu produksiyonu taharrabıdıka sedbi topu par. Doğu yeter kulubara tisi öbüt aspıt tağını barıta otomastan üşüge naturalne ayıl kattan ahan olur bollağı. Ol onu te ahlık üçüge emek ister. Diginete kuru tuluk doktorlar, bir hekti neyar, tuluk doktora üçüge ahılıgı, üçüge uğunu helir olurlar. Hep de tok oğluları eti spesialini manık rastır, filtirder barbı olurlar. Hep de tuhtak, siyalittak da bollun, ebeter, uğugal ebeter eti tuhtak bollun. Ol onun rastından kulubra jonga tarqan uluqtaq deyenim. Ol onun bilgin elbaq tuh qadirinler gəb uje bar bolanır. Hep de onna derebinetten turtaq çunlar beyler sponsorskı kömen oronlar onnugu tuttaran derelle. Onu bolanıp ton iti iti bu proya çudda biyaqa tuh çeqqi aktualni evetir nadalaq bu proya tim bu proya bolla di iti bu proya toletter bollagına katelnen şöydü kullay taqına iti bardagına jojonlar bu şöydü kolor oqtun sep. Ondan ügüz derebinler bir bolla biyaqa mahanan olurlar. Bu yara İçinde bir hikaye östek toktok putsa bir hikaye bu reklamını ikirte kötüten revit kastetiyi bitim. Onu kadar bilin kalga soktolga var. Kalkan yetten bir hikaye hanım anna gaz tahın tuğuna nemeye kaçı kalkı hobbana hacı yaptı. Oran gelir tüymekka bir hikaye hanı helik bahaktırtan. Kutu hikaye. Bir hikaye bir video oldu. Dalbar kodun. Saha jahtarın manlağ, ınlağ, öre dudarık günce adı. Dalbar kodun ederken kıl soğuttun. Erge sütler kemçe giyitten, oğudun tüyüge kütöğ bütiyetten, senin sıllı rebetten, üynen saydan taqsar. Ah, suruttar dalbar hodun sorunalı. Впервые в Якутске стильные роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дуэт Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модницы Якутска, нам есть что вам предложить. Торговые ряды Кружала, улица Амосова, дом 1. Саңы сылы көрсе, сақалы, кере ихиттеф, сандалы остол туламустан, үйтеу кере сананы бар жоңытвар бәләқтен, өрі истин бәләқ, көмілектен. Магазин «Карусель» – именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски, а при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Новогодние скидки до 60% в ювелирном доме «Киэрго». Эксклюзивные изделия с бриллиантами только в «Киэрго». Серебряные игрушки со скидкой 40%. Новый год – это волшебные огни родного края. Новый год – это тепло сердец и любовь близких. Новый год – это чудеса, которые мы делаем сами. Подарите ребенку немного волшебства с нашим сладким подарком. И примите участие в республиканском конкурсе «Телеграмма Деду Морозу». Мечты сбываются под Новый год. Сен биге карачылар битер салгы бигнетер бирге олар гитерин работ кепсетив деген реклама көмөрө сүкө жанылла бу карачы хана тигер ты хергер сыгыннан холобур ичи битернерде хамнастырын үддетиге манна кратик мекер тагасы битернер кыджык бизнесмен болун хөптө чутугар Дөнгө ханар болон чеп, тоо дереге колор адын механизм бар эте болор, хэ? Бу государство бу кокамда прежидешне минимуму колор өтөлдүр да. Отут тынчаны, отут бесин тынчаны да. Онна аты катчытын, хэ? Колор кине урбаник курдуклар. Онда булар эте булар кажикти битеринер катчылаган, үшөйдүк битер, үшөй битеринер эре халы эте. Алар тахат бидин эхлекке битеринер бэлери тутуктактыр дегенде. Atın usluğa bollaydı. Doğ bəti nehilek elbək şühülək bollığına, nehilek bay bol tot bollığına, kini veterinarın bəti dağanı qaçıyın söp tiniti. Rahanı tərgi. Anı gəldi. Anı kəsi gün kəsi gün sara ha. Etindik söp kəvlə söp o toyqa. Mini meti bir astırğa ha. Qayana təbini. Bulur bulur etədirlər etə şüyə bura ha. Nurota hatar di. O gün amran bilən turar. Паритон нука под нужны кормын аптекалы бары хохтак булды бирахан. Аптекене хударство тугун эме көрөн хударствоттан үп катчы камна сылландыры билеле тагана бу тухта херге олор булды. О мен баратын хоккунун жерине бетин эм просто кистел бу да. Дерен эме көрө асет геме бар бул хохтак булдыктыр. Хохтак кайсы болу бетин эндерге да булатын урулдур. Хепте. Ол гынан баран Lübra bu государствоттан үйрөнөн биппит оголор болгону турдуу устройстволорунун аныктарканына билеги билемелерге лübra государство кайрандаганы камнастыкта.
Тогда блин ты говорит, она ты эти касати константин еще шибает, ты говорит, ты кардик беги идти, ты им вопрос, потому что блин гастахан ден, а был бы хоть гамию или барды, на какие типы лишь не жаре карты. Вот это кадик ты, мин бэм, хаяхсет, дерьмин ты ханчевун чурупчулу хутан, он бия гаски бите, был рынду гаски бите, мин нежим холора был блин, ох тут махна. Она холовра буйла ме күтөппүн токко горнулугар. Аны бир дестакка ме газ киренерер. Каз биди жиягалар тигер. Олинг жикти бу газ кирере сайды ме ханал чурупчулугар бу центральный рустага жикти газификация күчкө барана баранереттен ол сүйөрөт. Аны жондор жикти мастан тей дектерине ме астыналар. Аны жикти бу билин усолдан тен ребит ки эме этер ток жигиру көрүштөн да. Уу проходен эте. Жикти бу билин Маспыттан тедивит, аны ууту надо дем болды. Белем тұрар, газтақ не электргетей дақы қолыбыры ғайды күске бар бұты көстерсер. Онан бұл Айсен Сергеевич бұл білінге анал этиитигер аны ұбатылы бұттен болыр да? Жүржін медиум бұт? Ох, мандык тоқтамыттен. Қойды бұттен болыр. Түттірізді қойды бұттен. Жүржін да қойынларан ұган. Ығыллыбыт кастек. Ығыллыбыт кастек адет яқы өсебет. Олабыр әлбі қобиомна аға ғайғаннар, маңық ұғаннар тоқтулар, күтчаталар. Ұбаға самаралды. Тағарға күн үшей болар болады. Онтан кәнді кетен әлбейір. Ачы оны ұбатылыбыт жебіт ұғыллыбыт? Ұбатылыбыт етеқана әриятын ұғысы деген. Ығыллыбыт ген болар. Ығыллыбыт ген. Бағалысты бағалығы меға қачығатын әлеген бағалыға Ирина Викторовна Абол кенінің қол болға ферге білен кені кеттер. Ирина Викторовна, үтек әне? Үтек әне? Дәйте, маңына ұғылы бұд газ кен тұлбастаты бұд. Көргем оларым мұд, оның қа, әйеға бұ газқы кереге жа қачылығы пилотның бірай бұғытының әлекі керді. Бұ маңынан науар послания стағы мен өрбетім, бір дұйлақтырым тұстарығар. Әйеге тәу берін ұлар ауды. Тон бихи юрибит олох мурахох яхахеп ага сагат уллага белек боллан хилек жонуга анан тон бастатан туран бихиги мактанабыт бихиги илдер хамбытыгар Саха республикадын правительство тыгар онна министерстволарга бу маннык пилотный проект кирерген газ сетимиттен рах олорор нехилектерге бу маннык онун бастакындан бияга кийбитегер жон Ағыз тен өрділер. Әтетер сетімінің қайда қолбаңыр ауыты білеген? Білеген бігі кварталының қателіне ден бар, оның бүджетіне дәрителер қолбаңын алыр олдар, оның нәхелек ағаяқ чағына дейлер, оның ұлақан аңара нәхелек біт, ұлақан аңара әтен екетен әтілді бітін көрдік, оғынан мағынан оттан олыр ауыт дейбітін. Онотон олох тупсаргар бары багарабыт. Нехилек жоно то республика жоно бары багарбытын эти эме этилер де. О курдук беге нехилек эме онук багарар сайдыга. Онотон олох бут тупсаргар багарабыт. Эрне Викторовна, бу пилотны проект бытына киремле тахкатне хат окулар ий бар булугай. Бир бастыкындан туу корогони. Отон этергет лутон барта сайды ден этебин онотон жомбут олоктору тупсу ити ситимен чагына дейлерге кирдаган этон бир тылынан олок тупса улар ер боллага де тупсар де Ирина Викторовна бу билген бихи кепсе тибитигер албакта тет тибите жанды холубура тыгиригер олок суютугар олок суютун тугуна онотон жадыңы аксанын бихиге айтыга үлей барыктаган ден онуха жон Олого жон үлетілер жарықтақ болуыта бағалықтартан тұтылықтақ болуға ден Айсен Сергеевич әтен тұрарда. Қатына ән бағалық бұғытына қайдық ұлының онына қаз бидді бағалық әлек олықтауықтар бар жарықтақ, оны дұқуттақ болуықтарына болаларын сеті еқтақ ден әтер. Әтін ән тұқ тиханы күні? Атаму манна барттығар әметтон сөбілігі қаз бидді бағалық етіне үлетін етінтен сағалдықта жона үлелі Он тут, беги.